Boro tang ka tu etom hanta naga tang ka tu etom hanta ni lisi long le pi bare usi ki pu long le ki pi ke lage long le ke jor poi tum ka chini la pu border na tu ke lage Agustin kram sa ke tu jor ko lamang itu adu long ur ka tu ka la si eke market upin ni ta do ilo la so lamang itu arjulong lamang ke ahok he ma lamang ni pudaming tum te sita lamang ke setan hur kai kita ako iso na bangke long le jong si neli si kipi kulotante long le ahem fu ke Karbiang Long Autonomous Council si ahem fu alang litum a permission ave pin ke jok sita long le ke piun e jok apa na piun e ki jor sita a permission nangji anta a EM da omorsing tisola land and revenue ke lande alang litum si abinong din nilige jo purun de pin lo da lage la non NGO APHLC pur chikrong NGO tu lapen ke Karbiang Long Autonomous Council etum si lake hala non apata vepin ben atum hanseta ka pedolo pata vepin isonalam aku pudang tu nangji laka pedoge lake council tum sia pedolo forest arlota alang litum sia pedolo alang litum jong si chini ponde eviction ke pondok klede lake forest area arlo pen ke la phange eviction claim nangji jong si forest village pu jong si declare clear kulakante forest village pu declare to death apike arona ten men declare to death apike lage pedolong yi mene kali pedolong yi la bangke sita la non kedo mange forest village takali kulotante alang litum eviction nangji lage jo komunit apan sita melo lapen lason forest area lapen border longle bang kebi encroachers tuman eviction nangji chot kali ke eviction nangji puge nili tu ki puge la sarkari along le along mane ahem fu ka be adim along le an encroachers atu just a met Bangladesh pen ke bang Bongo senas lapen Bihar senas atum hegui latunge tribal da kalilo latunge kang tribal area kan nang dudun nong le latum man eviction nang ji VGR along le along pen eviction nang ji puti itu pubom lo latin non ningkan proxy ningkan erkep ta suselo ni tu ni jehan 2015 ningkan masih ni tu 15 ta selo or 14 malong jakka se pesa itu ninggelo la make ni liama ta ninggelo ketok mata pidun bom lo lagi alang litum pe polo eviction jane APHLC NGO tu alang litum hala daksi kedam akhema ne liga chinia tenge along liga cerai kang tum ke Agustin Kramsar kom lama si hala dakpan si ke flung kang tum chok usipu alang litum pe polo la railway line king ke an bang cerai lap lo tribal kali tum si cerai lap lo lagai encroacher sai silo latum han flung nanji pu alang litum pe pot pu pede alang litum pe pot hala utor borbel long damra la VGR along lepen la Bongo senas tumhan flung et nangi tu alang litum pe pot pupede alang litum hala Kheronia rong damra VGR along lepen la Bihar senas tumhan flung et nangi pe pot pupede alang litum personnel along le kacho Georgie porbom alang litum long si dolo de apo cho George le po alang litum la cho George long le de apo ja ni teacher bonon lagani li panai bok ya kam ke thanda kali lo laga misa alam lo la hok he alam lage apa chube rada tum han apa chube lage neli tuge long le tuge jog hana jor long le pin la ning hok ta ke nam bo de nam long lu ke jor ba nge ni jog hana jor long le lang nam anta khot ye na tu ta jor long le ning hok ta jor long le ngi ako la tum phan do nang gi wang nang gi puta neli le puli aprang si la tum nang do lo ge alam li tum chigi lo ge Nilitum non tribal unity kenangji puat hesi tribal tum an ke dak pe donang lap aprang nang gewang tang tu pu banglata nona kopi wang tu bom nai pule ni tu puali naga tu manta pulo
nang tum apram si da ke dulong po nang tum la ke dulong po sita non apiwang tu et nang po bangen itu kroi kroi ko la ke itu putih lo la ke alang litum manta pen alang litum ta la ta kroi lo la tolam ta do tip da anon si wang bom ji ko le ke pugali ako boro tum wang bom nang nelo pu neli ka apram ta pulo dale ninge chot kalia ko krojar ke do ta neli boro tum man pu la ke athima boro tum pipo si neli pu alang litum han kang hon ko si neli boro tum han wang bom nang nelo pu Kupusol na kang hon na tike BTC a area arlo boro len arlo boro dum ke bang pharo amuluk ang bongpen bang thom ke pra phibe boro atu halada amen si boro len lo boro len da li lo halada alang litum yong si dakar bang long chot kali along ka pre dam tu bom lo polete halada ke minority cheplan tu bom le po ade kibir po halatum ta la si non la boro tum dak nang ikat bare jong si akimita nang kat pula te lage hala non BTC ka solai dum ke thek thea pot la lage alang ni tum ka ke thek thea hala tum BLT accord la pe non api BTR accord pe ni ke to ke thek thea pot alang ni tum ta seta hala le ason ka prelo alang ni tum alam lo seta non amat ke nitum APHLC abinong political party atung ngan nitung pulo boro atum tribal atum anke celang pen nang ida ke doan tum ki aki miwang tu pule ni tum ki pukati sa ke aki miwang not pule putra aki mia tribal dagwang not pule ni tum ki pukati lagi mujhe da ke doan atum ke jongsi bongo se na tum jongsi dag dolo non second largest population no bongo se na tum hala tum yung si dolong pudante itong tribal at apramen ke dobom at han dunang ne ku si ligi pumi po lagi hala bongo senatong bihar senatong ke tribal kali at ke tribal areas nan dunong lig lapen ne ligi pu lake karbiang long seta karbia panchot kali lake atema tribal area po sige pu wala dak sige dolot yo nilile ka ninje kali lo yo ladak sige dolot paragraph 20 long si pulo tribal area pulo lagi Dito a tribal area la da bange karbiang long pulo laki. Amen si karbiang long pulo. Dahil laki ala te bolong si dolo karbiang long. Non ilitum yung si ilitum karbiatum sensasate. Bang haro mulo bang bong ilitum bang thongke ra phobak si do non. Tribal ke do anatum chelang pet sita. Bang haro mulo bang bong pen bang fikera proxy bak si do pusi kado itan ninggelo non chinilo bang fikera troxy pulo tante bongo sena bihar sena tum bang won non gedo bang pharong bong pen halatum bang hokkebra ke thom le atu halatum si majority jong si ilitum bo tribal tum hanung si kiplung tu pulo tante ilitum tribal tum ong emuchot po body ilitum plung tu pulo te halas tribal dongge bongo sena bihar sena tumlong si chelang dun turang body election hutta lason ki bitang lo 1992 ningkan ki bitang lo la bongo sena tu benar organization pu sila mama ilitum karbia tumhanan bilong mama hala bongo sena bihar sena boro tribe naga kadwe kuki rengma kadwe hata konru amat ilitum karbia tumhan bilong amat 1992 ningkan pen ilitum election ke hai anta hala bongo sena bihar sena tum kape hai kang tung atum hansi ilitum pe hai bom hala tum kape hai kang tung ko pe pe hai kang tung lo athema hala tum ke bongo sena bihar sena tum han flung na gi kupe karbia tum man ching hon he abinong ke karbia tum han minority ka pinchong isi hala tum klembo la po si hala tum hansi election pa pe hai bom ti kilo non tayong si itong tribal ke doan na tum hanflung na ngi pulote hala bongo sena bihar sena tum no si alang itum chelang nun dupet lepo chelang nun dupet lote hala tum kape hai kang tum IMLA IMSC MP atum si ako hai tu lepo hala tum hai de lo te pilo e plan po bihar sena bongo sena tum ang flung le hala tum si majority po council long ta hala tum si majority po at ma council long ta nangai bongali bihari tumanda papi thudung thulong et lokente hala tum majority lo te hala tum resolution and po council lo karbiang long po amenta terek nanji putukok po a resolution long ta
aprang da kaning yetang lo. ASDC CPIML kacari hut kaning yetang lo. Karbiang long punang ne. Lake di pu district usi punang yi pukan yetang lo. Latung vivek po. Ante ko pulo kasi plangi ke. Kasi plangi bangke karbiang long ko amen ang tawag sudet po. Hong alam lo laki. La bangke dojoy ji bangke. Bongo sena bihar sena tuke dojoy ji la salam bangke. Claim back po. La sinong itong katsini na iya bangke. Number 1 lo. Nilile la tumhang ka pedota ka dilo. Laki. Ako yung si niliba ko na ni Kumane itong sila, ikot tuman, 1 baray, pedo baray. Council tuman, tepi pa si Dokip lonte. Alang itong si kami claim ng po. Government along li, lapen, forest along li, laki, dulong li. Eviction ng people, eviction din, alang ito. Eviction ng po. Lapen hala, VGR along li, eviction ng po. Lapen la, railway line, king, la, bongo senatong Dokip, la, tumhan na eviction ng po. People, eviction din. La, sinitong kubong, no. Only tribal itong hanmon ipia po no. Lakit hangga gali lagi bongo sa natum plan lagi. Tribal itong han pa si chok pa iteng nang po lagi Assam government sige claim. Kopya po si DGPR ni sige wang no ta. Lapen la APHLC NGO itong bang. NGO che silang det pen la tung DGP han sige itong dampia po no kam kedo. NGO pa aso sige ron ji. Wo aso sige ron ji. Wo kak sige ron ji DGP police pia kang lagado lagay alam ni tum kam awele police akam alam ni tum par la Assam police atum Assam government si kapin chong toy bongo sena Bihar sena tum lodo dun si lake bidi budi ipi dun si alam ni tum la APHLC ka salam lake tribal atum bong pachok payet hengra karbi atum han minority papedukok nang wapat Anke, hala tribal atum Afrika tribal tum bongo sena Bihar sena tum long pachi patum dun etnan kopan. Anke election hulate bongo sena Bihar sena tum aning ke hak ating man si election pa pe hailong ko. Lapen 2021 aning kanta bongo sena Bihar sena tum si ke hailo ke halsota. BJP ni ke hai galidet ke. Non talailen. Anke ke claim ke BJP atum hansi arisim ke enlo. Bihar sena bongo sena atum pan bongo sena atum lake tuliram rong hang atum pan Omor Singh tiso atum han sonsor la perhala MSC ke duan tu MLE MP atum pan amta la bongo sena Bihar sena atum si arisim ke enlo alam ni atum pan la pen non APHLC NGO APHLC atum amenda nga chong hudun la pen nga chong hudun atum marlo Christian atum Bible along, Ten Commandments along, hukum kep along ta, kacong hu ke henupik la ke arnam proyek ko hata ke tok tu. Non ke James Hansi ta Bible school ka ke pasabang, apu ke evangelist lang, missionary. Laben hala Agustin Kransa ta ilitum teklong lo ahem long Jesus calls ko si cibitan gadi. Jesus calls a mission munit ke la. Jesus toke call lo ne, Jesus call pulete Jesus Kristo ke hang pulo. Jesus Kristo tong hang lo ne, bongo sena tong hang lo ne nangke. Naka se plan so bangke. Anke nono bangke, hala pitor tisu ta hala ta Bible school penge pasabang pubo. La penala mohon tisu ta Kristiano munit pubo hala ta. Kong rong pi ke reverend tulang lagi. Reverend kong rong pi lagi. Reverend lagi missionary munit. Christian missionary latungge Christian atom hansi NC Christian lapen karbi tribal atom han kapisum ya kamsi la bongo sena atom RSS atom BJP atom ke claim lapen Assam government ke lopensi ke rapdun ke torok la ke ako ke chain dahal atom BDG pidun dahal atom hel lagi la silitum inglong aratum an karbi atom inglong aratum an ning dona ning cibiber nang po nilitum kat ning ci kangtung ke lapo hello non hut tribal atumang bong kace bohong ka hitchok ka sa taklem nang ni ilitum Bihar sena bongo sena tume hitchok ni pele ni tumi kuali jok pa de hitchok nang de teng nang ni sita tribal atumang bong ka hitchok kace bohong akam ke la ka sa taklem nang ni lehen no pick akam pu si ni tum pulo lahen lo ni tumi pu ka tum non na itu nar duyi te nar